bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi Sanmdi le 1er Out 2026. E annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot plizyer zenn in partisip dan Youth Talk lo konsyans lanvironnman ki Lasanble Nasyonal in organize. 20 etidyan pe aprann lo ki mannyer pour fer restorasyon koray atraver proze Save the Ocean. En gran nonm dimoun in ganny sans apresye serten morso ladans bale Ris pour komemor 250yenm laniverser Bolshoi Theatre. Se Ellie Mazorki ki gannyan konpetisyon design en konsep jersey pour komemor lazournen propriyete entelektyel. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Dezyenm edisyon Youth Talk ki Lasanble Nasyonal i organize in fer pandan lazournen ozordi. Plizyer zenn dan diferan kous lasosyete in partisipe. Sa enn edisyon Lasanble Nasyonal in anmenn bann eksper dan lanvironnman ek bann parti prenan kle pour diskit lo bann defi lanvironnman pei e rol lazenes pour en Sesel pli soutenab. Tenm sa rankont ti en apel pour konsyans lanvironnman. We do know that there has been a lot of education and awareness when it comes to the environment, but have we measured the impacts that this has had on Seychelles? Do we know what is happening? Sansibilizasyon lo lenportans protez lanvironnman, lafason pour azir anver lanvironnman, ki ou fer dan ou lavi toulezour avek sa konesans lo lanvironnman ki nou deza annan. Sa ti plizyer pwen ki bann zenn envite in diskit lo la pandan sa sesyon. Zot ti osi azout bann solisyon e sitiasyon ki zot fer fas avek dan zot lavi toulezour. Mon war sa sesyon in al byen, i annan en kantite keksoz nou'n aprann ladan. E ki mannyer nou konman imen, nou zwe en rol kle. E si nou pa fer nou bout, nou afekte lanvironnman, nou afekte lemonn antye. Premyerman, zet salte, nou war dimoun pe kontinyelman zet salte partou, kantmenm dimoun pe edike partou lo televizyon pe mete. Nou war dimoun i zet salte, ler ou war dimoun pe dray, ou war zot pe zis anvoy salte deor, e i pa byen kantmenm nou dir i annan dimoun responsab ki pou netwaye, i pa normal. I vreman enportan konman zenn pour fer nou lavwa resorti. Mon'n vwar li in vreman enteresan, vreman enteraktiv. Tou dimoun in partisipe, zot in lev diferan size, parey polisyon ki nou vwar, lerozyon kot lakot. Letan nou koz lo building resilience, ouswa pran en lapros ki konsern lasosyete antye, nou bezwen konsider diferan group. Dimoun aze, dimoun ki annan bann, ki otreman kapab. E nou bezwen konsider ki mannyer nou pe kominik ek zot, akoz pa tou dimoun ki kominik parey. E nou bezwen fer sir ki nou bann lide i ganny kominik, i ganny pase dan en fason ki efektiv, ki ariv tou sa bann group. Sa aktivite i dezyenm edisyon Youth Talk ki Lasanble Nasyonal i organize, sa fwa si anba tenm En lapel pour konsyans lanvironnman. Bi se pour adres de topik. Sa i bann defi mazer konsernan lanvironnman ki pei pe fer fas avek e ki solisyon. Bann issues ki'n come up, nou'n koz en bon pe lo sanzman klima, waste management, so nou konnen pour dir Sesel i annan en gro issue avek salte. So nou'n koz en pti pe, par egzanp, lo sa kantite salte ki nou vwar dan lanmar lo lans. E nou'n koz osi lo ki bann solisyon nou kapab come up avek. Par egzanp, pour fer sir ki Sesel an zeneral nou annan en pti pe sa ledikasyon when it comes to akoz lanvironnman i enportan. Konmsi nou pa pe get zis the aesthetically, konmsi nou annan en zoli pei, nou annan zoli lanmer, nou annan zoli pye dibwa, me ki vedir pour protez lanvironnman. Akoz, par egzanp, nou annan bann protected areas, akoz nou met an plas, par egzanp, bann lalwa ki protez lanmar, ki protez nou lans. So, tousala i bann keksoz ki nou'n konmans koz lo la bomaten. E la, dezyenm parti pour focus en pti pe plis lo bann solisyon. Me selman, an zeneral, talk in al byen. Nou ti a voudre ti annan plis zenn, of course, me selman, at least nou remarke pour dir zenn i konsernen, zenn i konekte avek lanvironnman, me selman nou osi agree pour dir i annan bokou plis ankor ki nou bezwen fer. Sa sesyon ti an direk lo channel YouTube Lasanble Nasyonal, osi byen ki lo SBC 2. Bann drayver lanbilans ek porter pou aprezan annan pli bon konesans de baz lo bann keksoz ki zot fer pour donn en pli bon servis piblik. Sa i la ki zot pe swiv en sesyon formasyon en semenn. Minis pour Lasante Marvin Fanny i dir ki sa sesyon ki bann porter e drayver pe partisip ladan i en nouvo letap swen lasante dan Sesel. Letan ou tann sirenn, tou sa ki lo semen i fer lespas pour les sa transpor pase. Sa sirenn lanbilans i endik ou ki bezwen semen akoz i annan en ka dirzans. Sa bann dimoun ki dan lanbilans pe partisip dan en sesyon formasyon pour kapab asire kwa ki zot pe fer. Pandan en semenn, bann drayver ek porter pe ganny plis kapasite pour reponn demann e bezwen dimoun ki zot bezwen sov lavi. Se Minis pour Lasante Marvin Fanny ki ti ouver sa kour en semenn. Minis in dir ki tou dimoun ki dan en lanbilans i devret kapab asiste e ede pour sov lavi. Se pour sa rezon ki nou pe fer sa kour, i premye, e nou pou etal li e elarzi li ki pou kouver lezot bann porters ki travay dan nou bann fasilite, espesyalman lo ward. Par egzanp, an se moman, si mon pran legzanp en drayver, drayver i zis transport lanbilans, i anmenn lo scene, e enn ler zot kapab ede pour lev pasyan lo stretcher. Me sa i pa vreman ankadre dan zot louvraz. Ki nou pe fer, nou se ki nou pe donn zot sa skill, par egzanp, first aid, kot si nou bezwen fer CPR, zot in ganny sa training, zot kapab ede pour fer CPR. E anmenmtan, zot ava aprann, pa zis vini, lev pasyan, me zot bezwen aprann, dan tou sa ki nou fer, i annan sa en lasyans par deryer. E dan tou sa ki nou bezwen fer dan lasante, i bezwen annan en levidans ki'n ganny prouve. Se pour sa rezon, prezan nou pe donn zot sa knowledge, pe donn zot sa skills, ki letan zot al, zot ganny dispatch, zot al lo scene, zot kapab osi kontribye dan ede pour sov lavi. Minis i fer resorti ki sa sesyon pou antre dan progranm formasyon NIHSS. I swete ki sa formasyon i kapab kontinyen e ki bann lezot ki vini i kapab benefisye pour amelyor zot konesans. Bokou fwa i annan kritik par piblik, ki mon konnen ou osi ou'n bezwen ou'n tande, ou'n vwar, ki lafason ki keksoz i ganny fer par bann porter, travayer lasante, i pa akseptab. E nou osi annan bann dimoun piblik ki enterfer dan bann sitiasyon dirzans, sirtou letan bann aksidan ki resaman nou'n ganny en pe sa bann kalite keksoz ki annan lenterferans, e letan sitiasyon i arive, tou blanm i tonm lo travayer lasante. So, i annan sa ki'n ganny dir par piblik, oubyen ki enn ler nou'n war serten video ki pe ganny sirkile. E se pour sa rezon ki nou, parey nou'n dir, pour nou donn nou bann travayer sa kapasite. Akoz si nou, nou pa'n pran sa responsabilite pour nou donn zot sa skill ek sa knowledge, nou, nou menm, nou osi, mon kapab dir, nou osi, nou guilty. Akoz nou pa anvoy en dimoun fer en louvraz, nou pa'n donn li bagaz. E la nou pe donn zot bagaz pour evite arive sa bann lensidan. E anmenmtan, dan sa course, i annan en topik ki apel scene size up. So, scene size up, savedir, letan zot arive, zot pou bezwen idantifye, fer en analiz sa landrwa kot zot pe al fer sa travay, e fer sir pour dir tou keksoz i ok, i optimal, napa danze, eklersi piblik, kree lespas. So, dan sa course li menm li, nou pe kouver tou sa bann size, tou sa bann laspe. De son kote, responsab transpor, Terry Poiré, i eksplike akoz ki sa kour i enportan e ki rol bann drayver ek porter. I annan staff ki la anndan, definitivman i pran refresher course pour zot, e i annan ki'n deza, ki annan sa bagaz, e i annan osi ki nouvo. Definitivman nou pe donn sa bann ki napa leksperyans pour zot konnen ki zot rol, parey mon pe dir, en scene aksidan, pour zot safety. Definitivman, lo en scene, ou bezwen konnen ki mannyer ou pou park ou transpor, lanbilans, e ki ou rol ou pou al zwe, pangar ou domaz ou lekor, ou ganny dimal, epi sa pasyan. Epi osi parey i annan bann kot lakour, i annan bann kot mete i annan dife. Ou pa kapab zis vini antre san fireman pa ankor vini pour donn nou go ahead ki nou pou fer. I annan bann risk ki vin avek, so nou, nou bezwen prepar nou davans pour nou konnen ki nou pe al fer letan nou ariv lo en scene. Tou porter ek drayver lo Mahé, Praslin ek La Digue pe partisip dan sa kour. Trwa zonm aze 33, 40 e 47 an, sorti Mont Fleuri, i rimann pour 11 zour an detansyon lapolis, an koneksyon avek en lanket ki lapolis pe fer konsernan lofans an posesyon zarm. Zot in pas devan lakour mazistra Ile du Port yer. Lapolis in konfirmen ki zot in rekiper en zarm dan loperasyon ki zot in fer. Dapre lanket preliminer, sa zarm pa reprezant en danze direk pour sekirite piblik, vi ki pa ti dan en leta ki kapab ganny servi konman en zarm fonksyonnel. Lapolis i dir ki zot pe kontinyen lanket pour determin lorizin e sours sa zarm e i reasir piblik ki napa okenn menas anver zot sekirite. Se 20 etidyan lekol primer ek segonder ki pe partisip dan Save the Ocean Project in konplet premye faz sa proze ki SeyCCAT pe finanse. Zot in aprann lo ki mannyer restorasyon koray i ganny fer e menm aprann plonze. Ti annan en seremoni pour felisit sa bann etidyan e met zot pare pour dezyenm faz sa proze. Sa 20 etidyan i sorti dan lekol primer ek segonder lo Praslin ek La Digue. Pour omwen 6 mwan, zot in aprann plizyer keksoz lo koray ki'n agrandi zot lapresyasyon pour lavi anba lanmer, ki mannyer restorasyon koray i ganny fer e menm aprann plonze. Sa i dan kad en proze ki apel Save the Ocean Project, en linisyativ Vicky Durand. Fanmir ek zanmi sa bann etidyan ti ganny envite pour en seremoni ki ti ganny organize pour selebre zot lakonplisman. Parmi bann keksoz ki zot in aprann, se bann siny ki endik kondisyon lasante bann koray. Par get zot kouler e gete si i ankor atase ek larestan koray. E ki kantite koray ki ou pe war ki ankor an bonn sante? En 75%. Ki ou lenpresyon lo sa lot 25%? Lenpresyon i ki dan larestan zenerasyon ki pou vini pli tar, i zis ki zot pa pou kapab tro war parey nou, nou pe war la. E tandis ki parey sa proze pou ed nou sov sa 25% ki'n andomaze. Ki ou'n dekouver lo lanvironnman e akoz i bezwen ganny proteze? Mon war ki letan ou pe get en keksoz la, apre son labote i kapab vin pli zoli, once ki ou aranz li, akoz lanmer la i annan bann sekre ki menm nou pankor dekouver. I annan bann koray ki'n ganny andomaze e once ki nou fer sir konmsi nou aret, nou rod kwa ki pe detri sa bann koray, nou arete, i pou vin dan lot fason, son labote pou sorti plis. Formasyon pour sa bann zenn pa fini la. Grant ki SeyCCAT in ofer pour sa proze Save the Ocean Project i pour en an. La ki sa bann zenn in ganny zot sertifika pour plonze, zot pare pour dezyenm faz sa proze pour sa prosenn 6 mwan. The next step for the next 6 months, it's more about how to do surveying, monitoring. Kot la nou pou actually go in the underwater classroom pour zot kapab fer for bann coral restoration. Pour lefitir, SeyCCAT i fund nou until November this year. Me selman nou annan bann lezot loportinite akoz nou deza en NGO, so nou kapab apply for some more funds and grants ki kapab siport nou pour nou second phase. Sa bann etidyan ti annan en fee ki zot ti pe bezwen peye? Bann zanfan zot annan en monthly fee ki zot peye, which is very minimum. Sa i zis pour kouver enn de pti keksoz ki dan nou fundings nou napa. I annan plis ki 100 proze ki SeyCCAT in finanse dan son 10 an legzistans, e pa bokou ladan ki donn formasyon bann zenn. E sa i en laspe ki ganny bokou ankouraze. SeyCCAT's vision is investing in Seychelles' blue future, and that starts off with us training the young people. As we can see, there's been over 20 students that have graduated today. To us, that is very successful. SeyCCAT i ankouraz lezot dimoun ek lorganizasyon pour pran lavantaz sa bann loportinite finans ki i ofer atraver Blue Grants Fund. I finans bann proze ant 100 000 a 1 milyon roupi. Prosenn loportinite pour soumet en proze relye avek lekonomi ble anba sa grant i ant Avril ek Me 2027. Linda Philoe ek Meltan Ernesta in fer en kozri pour motiv dimoun ki vilnerab dan lasosyete par pran legzanp lo zot prop leksperyans. Bi prensipal sa kozri se pour ed lezot dimoun pour vwar potansyel dan zot menm pour sirmont bann defi lavi. Konn tre byen lontan, ti annan granmanman, granpapa, tantin, tonton ki ti donn nou lanmen, tyonbo lanmen, pour nou kapab viv avek nou zanfan. Sa i en ekstre kozri Rise Stronger, kot Linda Philoe pe koz lo ki mannyer pour apros zanfan letan zot pe fer fas ek difikilte lavi. Annefe, sa kozri ti lo diferan topik tel ki ki mannyer pour fer grandi en zanfan, adiksyon ek defi dan bann fanmir ki vilnerab, ki mannyer pour zer bidze lakour, perseverans pandan moman difisil, parmi plizyer lezot topik. Mon manman, letan mon ti ansent anba laz, i pa ti zanmen mars avek mwan pour dir, mon fiy, ben, annou ale, mon ava al ekout tap laport isi pour ganny louvraz. Mon pa ti ganny sa bann sipor mwan. Mon ti napa ni sipor fanmir, mon ti war mwan tousel. Sa de madanm i pran legzanp lo zot prop leksperyans pour ankouraz lezot endividi ek lorganizasyon pour sirmont defi e annan bagaz pour fer pli byen dan lavi. Zot donn sipor dimoun atraver rezo sosyal. Sirtou konmela nou pe tann dimoun pe pann, pe pran bann desizyon ki finalman, instead of rod solisyon, zot war zis sa problenm ki zot end up dan en trou, zot pa kapab war en lot semen pour zot kapab deal ek zot problenm. So, sa bann motivational talk li menm li, i bann topik ki nou war li pertinan la ozordi, kot Seselwa pe war zot dezespere. Difikilte personnel ki nou menm nou'n overcome, ki letan nou koz lo la, nou war ki dimoun i pran sa konman en encouragement, en empowerment, kot nou war bann feedback apre ki dimoun i call nou, zot in war bann solisyon. Mon kontan pour zwenn sa motivation talk avek Miss Linda. Just pour mon kapab motiv bokou zenn ki pe tonbe nowadays. Nou pe war lansentman anba laz ki pe antre, e sa bann zenn manman, zot bann zenn paran pe napa louvraz pour zot kapab soutenir zot zanfan. E anplis, i annan bokou zenn osi ki anvi travay, zot pa pe war zot pe travay. Nou anvi bouz pli devan ek sa bann zenn, akoz nou pa kapab kit zot deryer. Si nou kit zot deryer, e i annan lakour osi ki zot lebra i tonbe, zot pa pe kapab leve parey mwan. Mon'n en manman tousel pour en pe letan e mon'n struggle, mon'n kapab debout lo mon de lipye. So why not ki mwan osi mon pa pral risk sa bann paran? E nou pa fer tousel tou, nou bezwen mazinen pour dir ki i annan en Bondye osi ki nou pou bezwen met li dan nou lavi pour nou kapab travay avek sa bann dimoun osi. Zot ti organiz en sesyon spesyal kot Espace Café, kot bann partisipan in byen akeyir en tel kozri. Sak fanmir, mon mazinen, i bezwen kapab ganny akse avek sa bann kozri parey, akoz i pou annan en lefe pozitif lo zot. Sa bann talk i koz lo zanfan, osi i koz lo paran. E fanmir i tenir labaz nou sosyete, en sosyete ki son fanmir i for, i solid, i pou reste en sosyete ki for. E dan lakour, sak dimoun i bezwen annan son responsabilite e i konnen lekel ki fer kwa. Sa fleo ki nou annan dan pei, se bann problenm, kantite diferan problenm, sirtou parey nou refer sorti, problenm drog, problenm bann manrmay ki pe absan, ki pe ansent anba laz, i vin en gro fleo pour lasosyete. So mon krwar in ler pour annan en landrwa ki sa bann keksoz i ganny adrese, partaze, i arete. Sa de madanm pe anvizaze travay avek gouvernman e lezot lorganizasyon kle pour donn bagaz ek solisyon pour bann dimoun ki pli vilnerab dan lasosyete. Se avek gran douler, latristes e sagrinasyon ki nou'n aprann lanmor enn nou koleg ki'n arive ozordi. Sa i Daniel Burka, aze 59 an. I ti'n admit lopital Sesel Zedi swar. Daniel in en enzenyer son pour bokou lannen avek SBC. An deor SBC, i ti en DJ byen koni lo lasenn divertisman lokal. Lekip zesyon e travayer SBC, nou pas nou senser kondoleans avek lafanmir, zanmi e byenneme pandan sa moman tre difisil. In osi annan mesaz kondoleans pour lafanmir, zanmi, koleg e byenneme Daniel, sorti kot lofis Vis Prezidan Larepiblik ki responsab pour Departman Lenformasyon. I dir ki sa kantite lannen servis ki Msye Burka in fer kot SBC e son profesyonalizm e langazman in kontribye bokou dan sekter broadcasting pei. I fer remarke ki Msye Burka, en DJ renonmen, in anmenn lazwa e divertisman pour bokou Seselwa e dir ki son depar pou en gran pert pour tou sa ki'n ganny sa privilez pour konn li. Ellie Mazorki, aze 18 an, i ganyan konpetisyon Concept Design Jersey. Sa i en konpetisyon ki Departman Komers anba Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman in organize pour komemor Lazournen Propriyete Entelektyel ki selebre le 26 Avril. Ellie Mazorki ti resevwar son pri dan en seremoni kot Kenwin House ansanm avek bann lezot partisipan. In annan diferan kriter ki manm ziri in servi pour determin sa gran ganyan, e sa se inovasyon, kreativite e orizinalite parmi lezot. What inspired me was looking at the different sports in the Seychelles and around the world. And I really wanted to put all these ideas together with meaning into a shirt. My jersey is really colorful. I thought about the rainbow colors because it shows, like, unity, it represents unity. It's diverse, just like our culture, and it really inspired me to put that in my shirt. It took me a week because of school, and I had to do a lot of research into World IP, into Seychelles sports, and really just put all these ideas, combine it, and put it in a way in the shirt that when you look at it, it's not only visually exciting, but also meaningful. There's a lot of talented contestants, and really just winning is a surprise. Manmzel Mazorki i ganny 10,000 roupi pour prodwi son jersey e lezot pri larzan. Dezyenm pozisyon ti al pour Hind Marie e trwazyenm plas ti al pour Ryan Accouche. Se Departman Komers anba Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman ki'n organiz sa konpetisyon pour komemor Lazournen Mondyal Propriyete Entelektyel sa lannen. Tenm sa lannen i IP and Sports, and en jersey i vreman enportan dan devlopman sports. So nou ti pran sa linisyativ pour nou fer en jersey, en keksoz nouvo ki ou pa tande souvan. So in align vreman byen avek sa tenm e sa jersey, hopefully, dan lefitir kapab ganny mete by national sports team isi Sesel. Nou pa konnen, selman kot Departman Komers ki nou pe fer, nou pou fasilit prosedir sa ganyan pour li anrezistre son design kot Rezistrar. E nou pou pran li pour nou sansibiliz li en pe lo kwa sa propriyete entelektyel, so sa laspe awareness e kominikasyon i zwe en gro rol akoz propriyete entelektyel i pa zis pour bann dimoun ki dan lalwa, i dan tou sekter, i enkli tou dimoun. E lannen prosen, letan sa nouvo tenm i vini, pou annan bann nouvo aktivite ki pou target bann lezot diferan group dimoun. Sa seremoni pri ti form parti zefor kontinyel Komite Nasyonal lo Propriyete Entelektyel pour promouvwar inovasyon e ogmant sansibilizasyon piblik lo propriyete entelektyel dan Sesel. Bolshoi Theatre ansanm avek serten latroup popiler Larisi in fer performans bann morso ladans bale Ris. Sa spektak ki ti fer kot ICCS sa semenn in organize pour komemor 250yenm laniverser Bolshoi Theatre. Sa spektak ti annan plizyer performans bann danser e dansez Ris sorti dan diferan latroup popiler Larisi, apard ki Bolshoi Theatre li menm. Laplipar sa bann danser in resevwar pri kot bann konpetisyon enternasyonal. Sa enn performans Pas de deux from Nutcracker, ki vedir sa ladans in ganny performen par en zonm ek en fanm, i en morso ki annan en latous romantik. Sa de danser i sorti Mariinsky Theatre ki sitiye Saint Petersburg. Sa i dezyenm pli gran lavil Larisi apre Mosko. Sa i performans Pas de deux from The Sleeping Beauty. Sa morso ladans klasik i date depi dan 19yenm syek. Ksenia Ryzhkova i en dansez dan sa enn performans. Well, I started when I was 6. Then I went to ballet, Bolshoi Ballet Academy in Moscow when I was 10. So it takes many years, and ballet already part of my life. For me, it's not just a job. It's not my profession. It's my life. It's what I do. It's who I am. For ballet, it's always hard to prepare, and we are training a lot, many hours and many years to be able to do variations and the technical things very easy. So it takes lots of effort, and it's very It's beautiful art, but it's very hard. Ti osi annan performans pas de deux from Swan Lake, i enn bann performans bale ki pli difisil pour fer. Sa enn performans ki demann bokou lenerzi, ti pe ganny performen par bann danser ki sorti Bolshoi Theatre li menm. Sa spektak in fer an kolaborasyon avek Departman Kiltir ek Lanbasad Larisi. This is the first time ever we are bringing such a galaxy of huge Russian ballet stars to Africa, and we are very happy and very honored to be here. We decided to make a gala concert representing heritage of Russian ballet. And we invited performers, first soloists, principal dancers from four leading theaters of Russia, the Bolshoi Theatre, the Mariinsky Theatre from Saint Petersburg, the Siberian Theatre, and the Sevastopol Theatre. And we have brought world top-class dancers to perform for the Seychelles public. There is a very huge tradition of Russian ballet, of ballet dance in Russia. We have a unique technique, a Russian school, Russian method of teaching ballet, and it is widely recognized all around the world. And we have around 40 professional ballet companies in Russia. The first ballet school was founded in the middle of the 18th century, and then the Bolshoi appeared, the Mariinsky appeared, and every region of our huge country has a tradition of ballet dance. And while we try to preserve and develop Russian tradition classical ballet, we also like to make performances in the modern field of dance. We invite modern choreographers. We experiment with dance and bodies and music and all these stage performances. So we have a real balance of modern and traditional in this field. Bann dimoun ki'n vini in byen apresye sa bann performans. Sa show ti vreman nice. Mon war li, mon deza war zot pe danse avan ler mon ti al Larisi sa lannen. E la osi sa bann bout ki zot in donn nou, mon war li byen zoli. Ti enpresyonan. E mon kontan ki Seselwa in ganny sa sans pour zot vin regarde, espesyalman bann manrmay kot lekol ladans. Sa bann teknik zot pe fer, wi, nou pe fer en pe, me selman sa bann dimoun zot train depi bomaten ziska aswar. E nou bann zanfan, zot pe train 1 erdtan par semenn. Me zot pa ankor ariv lo sa nivo, me selman zot pa pe mal debrouye pour zot ti git letan ki zot pe gannyen. Ti nice, ti zoli. Vreman enteresan, mon ti pa bon, kekfwa de trwa dimoun i ava mazinen ki bale pa tro enteresan, selman mon krwar ozordi swar nou annan en zoli performans enteresan, wi. Bann danser lekol ladans in ganny sans pour zwenn sa bann danser sorti Larisi. Ebyen, performans bale i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv, me reste la menm pour nouvel spor ankor dan en pti moman. Bonswar.